খাবাই খুবাইলাম সগো বিজেপি আগে ত্রিপুরা শাসন করবার ফেলে খাবাই খুবাইলাম সগো বিজেপি আগে মথাও ফেলে খাবাই খুবাইলাম সগো বুবাগ্রাকি Nin mungkhai Tusar amdiang bo kamini odikari paran sang bo bodol tongmane yakare tini tipromo thani banarom ang ex president no tomono 5 বছর pura president to ha er pore ke ang bono gote sinaya hino ya ang ke bagran acha tipromo thabai bjp to halok manjoi no hapang nai khloi tongo alliance tongmane yagulobo tini bjp no yakare tangi phaya nangkhana ang bo boto bagran ma hamya mongke mangmi ke bongke bo boison o sam tangi tongo ba next generation ba o am e bono hamya e no ang phaya nin kami khai odikari paran nin mu Tusar amdiang busuk butor sui phekan nin yakte I'm 69. Thank you, media friends. Tinini or joining logger Paika 19 family ni 69 voters. Borokno Tipramothani inde Bubagrani imang tai coba Tiprasani coba Borokno khabai kubai kilam sukati. bokamio Tini or the reserve company parao. 2014 sini BJP hapmani BJP hapka pray ang 12 বছর এক যুগুংখা ang BJP hapka tar mane nai naikha BJP ongkha bukarni nok tak phaimene ongkha ani nok BJP aboke baireni nok songkha ke tabuk phaimene ongke ani bufan nok ang kipli theka ang nai naikha BJP busuk jora tamtong 12 বছর এক যুগ samung tangui phano ang aro jaga kuno tamo bar jawo nawai samung khlai tongmani ajorao ang agio 2014 hingke mondolni general secretary ongkha aboni poreo 16 17 hingke ang shokti convener incharge ongkha hingke aboni poreo 23 mondol committee সদস্য ongkha besi family logibati phekani 19 পরিবার 69 ভোটার abo joto nai naikha BJP te angnani korei ang naikha tamno sajagya sajagya bolte BJP je naimani kuno buthai thaimani lamas purikha ang usuk bosor tongkha ar nogo tongoi ang jok saimankha tai kuno korei ro tamu tong jumala simi tongo o party o kitam no na harmung min nang thaimani angor phaimani ongkha buino to usuk suba khablai BJP nang 12 বছর chubai naikha ang tabu maharaja no subanai Maharaja to ani Tripura sani bai khaklap siri mokol mukti khiklai boto ringui tongblai ani nogose ang samung tang sinai ta ani buba grano sang lobe ang tai BJP tong tam na harmung ani naharmung to Tripura sani bagai sab nai tongke Maharaja khaklap siri kok sai to ani Tripura san muthang nani next generation bibinno ti issue tong Maharaja ni je saklai mung bini je ring bahai himale tabo next generation chini serai khub borok tonnani jora borok porinani jora aro jaga rumani script ni sano abo borijagi angui tong ga a party no tonoi bonoro rajotto khairi oi bono khibiri khain ke tamungba aboni bagai ang media person bisinte jotono kobok nai sini jeti pra sarokno borno phaidi ar tongoibo nung buwa korei or tongoibo buwa korei ga bu phannogo phai nung tang phaidi ani bu phannog no kaham phaidi bu phannog tamu hine ma hin ge 184 জন রাজবংশ নিচং সায়া দেবা আবসিনি ফাংয়া দে ও খানি বুবা গ্রায়া দে গিনি নগো আং তাং সিনি nin mungkhai বরিন মোহন ত্রিপুরা